Бүгүн Саха сирин норуоттарын алты спортивнай оонньуутун иккис күнэ. Оҕунан булдьанан ытыыга, спортиҥҥа, гииринэн ньыга, онтон да атын көрүҥнэргэ күрэхтэстилэр. Биһиги корреспондеммыт Нюргияна Егорова миэстэтигэр тиийэн, тыҥаһанаах киирсиилэри күрэхтэһии хаамыытын кэтиир. Биһиги бүгүн кыраҕы харахтаах ытааччылары кэтээн көрүөхпүт. Ол курдук спортинг, булдьанан уонна мин биир саамай сөбүлүүр көрүҥүм оҕунан ытыы. Бүгүн бу Хамаҕатта стадионугар республика араас муннуктартан алта киһилээх 12 бастыҥ хамаанда муһунна. Блочнай оҕунан ытыыга сахалартан бастакы норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Михаил Филатов устудьуоннарга аан дойду чемпионатыгар кыттан микс көрүҥҥэ иккис буолан кэллэ. Оонньууга төрөөбүт дойдутун Чурапчыны көмүскүүр бэлэммит үчүгэй диэн этэр. Уонна хамаанданан алтыыбыт. Так бэлэм үчүгэй. Бүгүн хассын көстүө ким хандаа. Лондон Олимпиадатын боруонса мэтээлин хаһаайына Степанида Артахинова соторутааҕыта норуоттар кэрдилэринээҕи турнирга баран Европа Кубогар кыттар иһин быраабы ылан кэллэ. Ол курдук, бу стартка республика лидердара Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ бааллар. Бүгүн оҕунан ытыыга квалификация, салгыы биирдиилээн уонна микска ытыыга аҕыс хамаанда талыллыаҕа. Эр дьоҥҥо дьахталларга классическай окко биирдии киһи, Оҕолорго уон аҕыстарыгар дылы кыыс уол биирдии киһи уонна бу хаҥа көрүҥ блочнай ох диэн баар. Эмиэ аан дойдуга сынтаах хайдыылан эрэр ити көрүҥҥэ эмиэ эр киһи уонна биир дьахтар. Салгыы биһиги айыммыт мырааннар быыстарыгар быысыһан сытар спортун түһүлгэтигэр туһаайыллар. Быйыл бу көрүҥ оонньуу программатыгар аан маҥнайгытын киирдэ. Биһиги бэлэммит икки неделя буолла. Бары даҕаны үчүгэйдик ыталлар манна. Почти бары маастардар. Биир Питертэн маастар кэлэ сылдьар бу полеттарбытын туруттаабыта. Аппааны спорт саалатыгар булдьанан ытыыга 16 хамаанда талыллан киирбит. Аан дойду кылаастаах маастар Евдокия Каторгинаны кытта аҕыс маастар, 16 кандидат суруйтарбыттар. Винтовканан ытыыга дьахталлар көрдөрүүлэрэ ордук буолан биэрдэ. Оттон пневматическай ытыыга Кэбээйи Чагдатыттан сылдьар Елена Дмитриева бу спорт көрүҥэр кэлбитэ үһүс сыла. Республикаҕа алта иһигэр куруутун киирэр эбит. Бу да сырыыга эмиэ куһаҕана суохтук ыттым диэн кэпсиир. Биирдэ хлопка бириһигэр кэлэ сылдьаммын көрөммүн сөбүлээбитим. Уонна бистэлиэт ылыммытым бэйэмчэ. Ыарахан баҕайы спортивнай бистэлиэт. Уонна онно ыллараммыныттан билигин бу маннык күрэхтэһэ сылдьабын. Оҕунан ытыыга үс араас кылааска аҕыстыы киһи таҕыста. Спортиҥҥа сүүстүү тэриэлкэни икки күн устата ытыахтара. Булчанан ытыыга түмүктэр сарсын биллиэхтэрэ. Нюргана Егорова, Зоя Герасимова, Семен Афанасьев, Василий Петров, Саймон Сергеев, Саха телевидениета, Нам, Аппааны, Хамаҕатта.